Khoroksa bukhuk, khoroksa takhukni baksa. Hinkhe sir no belai kheno hambai, belai tongthokjak, taisingo bo tongthokma rok bo kisisa capture khaina rwkha. Hinkhe Bubagra do chini bagwi aswk khlaikha, chwng bono bahai khe tongthorwi man? Nini question to belai kutuk. Oboni uttor no jani ani yago mane norokno khapurwi ba lukurokno khapurwi je ma to tongthokno kwrwi ang saimaya. Boni bagwi ang o kokno sanaio. Bubagra chini bagwi aswk sal kolokma romwi hunger strike tongwi sacrifice khai, hai bo kok rwlangmani Delhi ni mungsa se mungsa chwngno tubui rwphainai hwnmani chwng jotono nong media ni bisingtwi chwng nukha, tamo agreement kha, tamo Tiprakhek chukti kha, abo norok bebak clear. Chini sai norok teibo advance. Phiyaba paithakni salo tini oro Bubagra phaiwi bo jeta bini swmai khaimani abo to bo phirok khana. Ang obono koknai Bubagra oro omo hai kheno sao. 60% se wngkho, 40% hwnkhe phai khawi mana naikho. Obo manya sak porjonto, Bubagrano thansa baksa khe tongya sak porjonto, chwng Bubagrano khapurwi manglak, obo ani biswas. Hwnkhe obo se puila phuruni thekeno bo kwbangma samung khlaikha chini bagwi. Bubagra to onek uanama singcha. Bo to chwng hai sadharanto borok kokno uttor rwnani khub kothin. Karon tamni bagwi hwnkhe Bubagra khe kok rwjak, bono rang puisa bai bo pai maya. Bono bini montri, minister rwnani, MP rwnani abo bo pai maya. Ekmatro chini simani moto to aswk jora chwng Bubagrano tamo rwnai. Abo bo manwi bai ang bono khakchang rwi mani ang abo tabuk bo ang siya. Phiyaba Bubagra naimani bo Tiprasa rokno kunu dera korotwi tang tang bo aswk khe Bubagrano hamjago, obo bini commitment, bono nwng kunu dino ta uansukdi, hai rwui, hai rwui pai manani obo ang kunu. Paidin kok ya, chini hamjakma Bubagrano chwng tam khe phunuk lainai, phunukna thang khe tam khlai khe chano. Phunukna twi chwng obono sakha le, phunukna hwnkhe chwng thansa baksa ma tongnai, bono chwng sonman ma rwnai, baksa baksa Bubagrano hamya kok sama rok, aborokno chwng mane hamya kok ta sadi hinwi chwng commitment ma rwnai. Phiyaba Bubagrani bagwi jeta hamya sanai, o khainai tak Bubagra borokno tubui bono tini sorry sanai ang Bubagra khakchang manai, obo ani puito tongo. Kanmung, chumung, chamung, numung, rang, puisa bai khlai bono chini hamjakma phunuk khe bobo chajak ya dangno. Bo abo amo hai kun dera, bo abo bai banijak ya, ba muchungjak ya, bono chwng bandina thangya Bubagrano chwng omo hai kheno kaisa bo chwng to chini yapai jeta rwi tongmani, chwngno bo aswkno sao thansa nono oro ri chum ba bono kunu chwng dolwi kaisa khaikha celebration khaikha, obono haibo bo kunu naiya. Phiyaba chwng obono sao bo thansa bai chwng bono hamjaknai manai, bini bagwi tei kichu nangya, bo chwngno thansa nango, baksa nango, je hamya sanai rok tubui bo bai baksa khe samung khainani bini obono koimung, baki tei ani mote tei kunu mung kwrwi. Omai khlai kheno bo bwkha kwchang ano. Bwkha kwchang. Tei kunu bai phano chwng hamjakma bono phunugwi manya. Khakchang rwi maya, obono bini main, obo hai khlaimani poreno bini no khakchang rwi manai, bo santi manai, tei Isor ni thani bo obo hai kheno khakchangma tongthokma manai, bo samung tei bo agugwi khlai manai, aswk nani hambai. Belai kheno hambai sir.